Chúng chấp đàm sđap thọ tisna hay miên chngol ai rương ka thân ai su ban ô tọn man nư na pa na mần pa ba te to bai chi thma man nư ko pa ong pa kru chatika lok pong nư ti ni pa kru sot sram pa kru sot sveng ai ai su lok ban na rương ka thân pẹ pon ka thân ni ឥឡូវញាតិញោមសង្រួមអិយាបតក៏ណាយើងឈប់ឈប់ងើបឈប់អគៀសបច្ច័យឈប់ចែកអីចែកអីស្ដាប់ធម៌ទេសនាសិនក៏ណាមិនវែងទេក៏បានយូរប៉ុន្តែយាយយាយហូបបបោហើយហើយមានអីទៀតណាយាយណាក៏ស្ដាប់ធម៌ម្ដងណាលោកនេះអត់មានអីផងអញ្ចឹងយើងស្ដាប់ធម៌មិនយូរទេណាមួយម៉ោងជាងឬពីរម៉ោងយ៉ាងយូរនោះចប់ក៏ហើយឆ្ងល់អីអាចຕົកឱកាសឲ្យសួរបាននិយាយរឿងបនកថានទានយើងនេះថ្ងៃនេះថ្ងៃដំបូងគេហើយណានិយាយថាថ្ងៃបើកឆាកថ្ងៃបើកឆាកនៅជាលងមលូយើងចាប់ប្រើមុនគេបងអស់ណាចាប់ប្រើមុនគេហើយពិធីបនកថានទានណាញាតិញោមយល់ពាក្យថាកថានទានដូចអាត្មាបច្ចៈមិញហ្នឹងគឺទាននៅក្នុងព្រះវិន័យកថានទាននេះជាទាននៅក្នុងព្រះវិន័យខុសពីសង្កតាតក្ខណានុពទានណាខុសពីទានផ្សេងៗទាំងអស់ក្នុងព្រះសាសនាកថានទាននោះខុសគេបងណាខុសពីទានផ្សេងៗដែលញាតិញោមធ្លាប់បំពេញធ្លាប់ធ្វើមកណាសង្កតាតក្ណានុពទានក្តីណាអមិសទានក្តីណាធម្មទានក្តីទានដតីទៀតក្តីណាខុសប្លែកពីគេគឺកថានទាននេះវាជាកាលទានហើយជាទាននៅក្នុងព្រះវិន័យវេតលធ្វើទៅត្រូវតាមពុទ្ធានុញ្ញាតនិងពុទ្ធបញ្ញត្តិទើបបានអានិសង្ស5ភិក្ខុណានៅផ្នែកខាងភិក្ខុបើខាងញាតិញោមបើទោះបីជាណាកថានឹងវាមិនឡើងពេញអង្គក៏នៅតែញាតិញោមបានអានិសង្ស5ស្រេចណាគ្រាន់តែញាតិញោមយកសម្ពុតស្បង់ស្បៃត្រៃចីវរយកមកហើយណាបងអោនចិត្តជ្រះថ្លាហើយណាដាច់អាល័យហើយបន់កុសលបានណាស់ខាងញាតិញោមណានៅឡើយតែអានិសង្ស5ផ្នែកខាងភិក្ខុណាអ្នកត្រត្រង់នៅត្រៃសខានេះទេតែខាងញាតិញោមបានហើយហ៎មួយទៀតវាខកត្រង់កាលដល់ថាកថានទានអត់អាចចេះទៅធ្វើបានទេបើពិធីបន់ផ្សេងផ្សេងញោមមានសទ្ធាជ្រះថ្លាពេលណាមានហិរញ្ញវត្ថុលុយកាក់ប្រាក់កាសពេលណាជួបជុំបងប្អូនកូនចៅពេលណានឹកឃើញពេលណាកើតចិត្តជ្រះថ្លាពេលណាបកើតកម្មវិធីពេលនឹងបានប៉ុន្តែកថានទានអត់ទេញោមមានកាលវេលាកំណត់ណាដោយកម្មវិធីយើងថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងណាយើងចាប់ពីថ្ងៃ100រនោចខែអាសត់រហូតទល់គ្នា15កើតផ្នែកខែកដឹកបានតែ29ថ្ងៃនឹងទេផុតពី29ថ្ងៃហ្នឹងឈ្មោះថាផុតខែនៃកថានផុតកាលនៃកថានມັນបញ្ជាក់វែងទេត្រង់ចំណុចហ្នឹងញាតិញោមយល់ហ៎ពូស្ដាប់រៀងរាល់ឆ្នាំហើយណាមកបញ្ជាក់កថានហ្នឹងត្រុសត្រុសចង់លើកគោលធម៌ផ្សេងណាវិចណិញជាងប្រកថាញាតិញោមស្ដាប់ញឹកញាប់រៀងរាល់ឆ្នាំណាมันខុសគ្នាទេទេខ្សែអាប់ជន់គ្នាច្រើនអញ្ចឹងកថានទាននេះជាទានមួយផ្លែកដូចថ្មបច្ចៈហើយផ្លែកកាលផ្លងផ្លែកកម្មផងផ្លែកអំពើផងផ្លែកបដិគិអកៈផងផ្លែកអានិសង្ខផងលក្ខណៈផ្លែកនេះវាមាន5ហ៎ណាក្នុងព្រះវិន័យមិនមែនផ្លែកតកាលទេណាផ្លែកកម្មផ្លែកបដិគិអកៈផ្លែកអានិសង្ខដូចថ្មបច្ចៈអញ្ចឹងអានិសង្ខផ្លែកគ្នាពីបងផ្សេងផ្សេងទៀតណាអានិសង្ខបុណ្យផ្សេងបើញោមអ្នកម្ចាស់ទានធ្វើឧទាហរណ៍តបុណ្យបច្ច័យ4កត្តញ្ញូចម្រើនបជនពុទ្ធាពិស័យសមញ្ញពិស័យរាជាពិស័យសមនុស្សធម៌ពិស័យអីណាញោមអ្នកធ្វើញោមអ្នកបានបុណ្យតើណាណាលោកអ្នកទៅទទួលនេះអត់មានបានអីទេអូបើថាទៅទទួលសាដកបានតែសាដកមកវត្តវិញទេណាទៅទទួលចង្ហាន់បានតែចង្ហាន់មកវត្តវិញទេបើអត់មានបានអានិសង្ខអីទេប៉ុន្តែដោយឡែកតែកថានទាននេះញោមគ្រប់គ្នាអ្នកដង្ហែសម្ពុតស្វងស្វាយត្រៃចីវរមកញោមក៏បានអានិសង្ខញោមក៏បានបុណ្យលោកអ្នកក្រាលក្រងអ្នកទទួលអនុមោទនានឹងក៏បានអានិសង្ខដូចគ្នាឃើញទេណាលោកក៏បានអានិសង្ខណាញាតញោមក៏បានអានិសង្ខបានបុណ្យឃើញទេវាបានទាំងសងខាងអញ្ចឹងបានគេឲ្យឈ្មោះថាផ្លែកអានិសង្ខមួយទៀតបើបុណ្យផ្សេងផ្សេងអត់ទេអ្នកណាធ្វើអ្នកដឹងបានញោមអ្នកធ្វើញោមបានលោកដង្ហែអង្ការទៅវត្តណាលោកអ្នកបកើតលោកអ្នកធ្វើលោកអ្នកបានណាដោយឡែកតែកថានទាននេះធ្វើឲ្យបានទាំងអស់គ្នាក៏បានទាំងសងខាងញោមក៏បានលោកក៏បានឃើញទេឃើញវាប្លែកណាឥឡូវមិនបញ្ជាក់រឿងប្លែកនឹងច្រើនទេ
nè để dây tới bị rương cả thân dương này tách tiệt ở nhận nhôm bộ mà chặt đầu tiên và thiên cả thân đang chọn đang chọn dồn tụ bay chỉ dương sẽ đập rồi năm hơi cả đôi có thử bị chẹt ở trời cạnh bị thì nâng tách sánh chạm lực cầu thò dương xây chấn cả thân là tiến chỉ ca là tiến nó chỉ tiên là không đẹp về đây để miền trai chẹt chắc bạn được nông về đây giờ bay đọt lên còn bay cái đấy được nông về đây giờ bay đọt lên buồn cái đây nè vì đây giờ bay đọt lên buồn nè vì đây giờ bay đọt lên còn bay nè lên buồn miền để dây bị nạt bằng chì vò nâng cặp dằng mạch thưa dằng mạch vẫn ma trong phải chia đường nạt nâng tài tiền nhiệt nhôm đây từ tinh sủng phật bằng bay trai chì vò cả thân do mà thưa cả thân còn khai khóc nạt tâu ở ba an để xong cả thân nên nhiệt nhôm trở là phải dằng tiền dây dây từ tinh chỉ có mà ma khơi cả mong chân ơ chân nè cặp chỉ po mà mấy ơi thấu khnát nát ọt của man ọt tao ơi tao thấu khnát rồi nhung mà mẹ nói dễ là ngay hỏi chỉ po thấu khnát nè mình sầm khăn rương nhôm tự tinh đang thấu khnát ư mình thấu khnát thế rương thấu khnát rương mình thấu khnát vì mẹ đâu lười dương đẹp phơi đi thế sầm khăn lô cái này toàn đấy bộ cách những cách bằng lô của ma trong phải chẹt cái này nhưng mà cho bạn nhôm tự tinh mau tổ chỉ vo nhôm khóc khnát rồi nhôm mà bật kinh lô bàn tay nay yom mà thưa cả thân bạn được thì phần tài quan là thay chỉ po nhôm khóc khnát lục ắt ra trong chỉ po khóc khnát tập phần đằng phần đại trong ta khóc khnát yom mau ắt bàn an đi song cả thân ắt bàn bon cả thân ắt đề yom sầm cốt băng bay trai chơi vò máu cự đăng tập bàn an đi song đăng tập bàn bon hỏi sạch áo ta sự thi chỉ đặt là độc trên thì không chật năng là o bò để sập sầm mai đa ứng nhôm mớ kê mình đại thưa nà cả thân là chơi và răng tê sau mai bảy cái thưa cả thân là tu sang nhôm ở toàn miền cả thân là chơi và răng thế ở toàn miền cả hấp vào đây chơi vò thế miền tại băng sẽ có lấy chơi vò chẳng sau mai bảy cái thưa cả thân là tu sang cả thân là tu sang nâng bờ tha mà chặt tiền quạt miền sập bột mà cây do cả nát mà cây đầu mỏng toàn đấy ở toàn cắt chân chỉ riêng chơi vò ở toàn cắt chân nát mà miền sập bằng miền chơi vò chỉ riêng ở khót vọt bột này ở đây mà chặt tiền cả chặt chặt làm miền cả nát mà cây tu mà cây đường đầu mỏng hay do tới là bằng ao chặt chẽ là từ là tăng chặt tới đòn pe là bỏ vò rồi na rồi chọc sập cướp cả thân cái ắt bảo bịa thà về cả thân thế ắt bảo bịa thà bậc kinh cả thân thế toàn đấy nhôm đẹp chỉ lục mà lú cả thân không về đây giờ bay đọt cái ắt bảo bịa thà về thế cái ắt bảo bịa thà bậc kinh thế cái ắt bảo bịa thà thoại thế cái bảo bịa thà bằng ao chặt hai pole cả thân cái pole cái ắt về thế cái pole cả thân chẹt pole cả thân này nó gì vậy chẹt nè nẹp lọp sạp vật trụ chè nà cả thân cái pô này chè pô lại quen cả ba nơi clay cả ba phần mà nòm pô clay rồi chạp chăm pô clay ta bay mặt đây cả thế bờ dương thưa cả thân này chay và răng nè đôi sầm pot dương tinh mau kịch cắt chỉ nạp chay vô hơi o miên nạp miên cật miên cầm hơi o hình chấn à nâng cả hấp đây chay vô cả thân này chay và răng à chân bờ cả thân đang chia cả thân này chay và răng dương pô tha thệ này chay và rắn sang theo sắc tề mẹ tụ tề giam bế cả thệ này chay và rắn sang theo sắc tề mẹ tạ tề giam bế cả thệ này chay và rắn sang theo sắc tề mẹ tạ bay mặt mà này nè ọt vừa đẹp mà đòn phong pì đòn phong bay đòn phong hãy sập toàn đấy mấy tạ bay mắt sập toàn thế nó nhóc hãy bật lấy cái tôi lấy được tránh cái an lươn dương năng thế rồi mơ dương dương chạm mắt chạm pô cả thân nè dùng pô là tập bày mặt để chạm pô tam lô cả lô và tham toàn chạm tha tam lô họ chạm sai là nâng dương đằng hai và tiện sân bày chiều mái là phải hía dương pô cả thân đang mục là xong mục chùm đồng xong miền cạnh bên đây chứ đâu không cả thân đang khoảng miền trời văn ma phải chạy tạc hàng nhiệt nhôm để hàng có xong bạch phải chạy thì lô đang cạnh bên đây bọn lô nè phải chạy tạc hàng nhiệt nhôm để dương tàu thử sai nâng tu sbon sbai trai chỉ vô đằng hai và tiện sân bày chung cả ban mân đằng hai lược lăng lược phải hía cả ban ở toàn đi tại tiết nâng phải chạy rương mình hai cọ bán hai cọ bàn đó à lâu dương phải chạy hướng lên sân cọ mau với chạy bột chạy bột nè chạm tha tam lô nó chạm tha tam đường pô cả thân vì lâu đo lường phải hia dương pô cả thân thảm mệnh nè pô thảm mệnh à lâu chạm tha tam cả thệ này chơi và răng sang khẹt sạc tê mẹ tụ tì giam pê cả thệ này chơi và răng sang khẹt sạc tê mẹ tạ tì giam pê cả thệ này chơi và răng sang khẹt sạ tê mẹ nà công tà lọc mà với nhá tê mẹ nè nẹ sọ kráo quạt xua thầm ma chơi xua thầy lục trùm
cần á tàu quát ai cha cha chung cái này dây bị bịt tê mẹ rồi cha mối cái nà xua tóc cả thà tê mẹ phải tập bậc kiên ai cha mối cọt phép cần á thầm men bậc kiên tê cọt thà tê mẹ nâng xây cọt này nà nó ê thơm á cọt xua thơm á thà tê mẹ nâng miền này chẳng men à thơm á thà men tê tê mẹ nâng bậc bậc sóng phải mà tập bậc kiên nà hay bậc kia dương nâng phải tập áo ý phải tập chún tạm vây dương không có nạp bờ mà hạ sắp bài máu thật thoai dân tư nà tam sắp xong thật sắp thì bảo bị ở mạch ri chứ sắp thì bảo bị ở mạch ri sắp sắp bị sắp mẹp ri nâng thì bảo ở mạch bảo tam đăng có thấy bờ dương này dây chỉ khai mà rạc phía xa chỉ bị xa khám ai dương vinh à bị bày mặt dương tha mấy nhưng là lâu dương này dây khám ai bờ ọt chăm bờ lấy dương này dây khám ai dương này có này dây tha mạch phô tha mạch bò bật bà cạ ra ná bà xong cục bà ong xong bà cạ ra ná cục bà ong tờ tua giọt nâu xong bốt đàm bay cả thần toàn ấy xong bà cạ ná lông chá cục bà ong tờ tua giọt nâu xong bốt đàm bay cả thần hô cả thần nâng với xong khăn xong bốt nâng ạ xong khăn chạy vò nâng mân xong khăn kre hay có mân xong khăn bố kre bà prong chiêng châm rồi nàng vang non tật đọc cô khắp tật đọc cô riêu tay sko so tóc cái ấy giờ lấy mông lôi đọc mà phay mơ nà là nâng thế toàn ấy nè với xong khăn xong bốt nâng ấy ta chân cái ao bồ tha sôm bệ song cướp bỏ ông sôm bậc cạn na lùng cha cướp bỏ ông tổ tu yộc nâu sầm phốt đàng bay cả thần nè sầm khán cư sầm phốt sầm vai trai chỉ vò nè cư miền sầm muối chảy vò muối sang kẹt đấy pi chọn ất ra sang kẹt một chọn ăn ra viên sạc một chọn nè prà sang kẹt đấy pi chọn trâu tam phốt thi được nhạt phốt bảy nhạt luôn chân miền ta vật thọc bay nâng tê vật thọc cả thần đại sầm khán đó nè vẫn là dương rồi ngay miền chân này nè vợ đắng á nhẹ nhom đắng á đắng là cả thân đang kịp thưa sầm khán cứ sầm cốt bằng bay tay chỉ vò đắng vẫn đó là pel mà đó là cái lai rong ở bao sắt rong cả thân ở bao sắt là cam cái lai cả thân là cam đó là rong say ma hơi vợ ai cha này chập ram pol cả thân dây mà nẹt cái này bay ơi dây dây hay gì anh hai cả thân đang mau chỉ muốn nẹt na kha ư cầu nó nhom mà ốc nhà nó cầm máu à ai đập nó cầm máu hay à bo ngập ôn nó sạch nhiệt rồi nó máu tầng o hay mưa tao bị cháy ban phải hay phải mán gì ư nhom đằng đá pan là cầu nhom mà nghĩ mấy sâu muốn cái tháp ban chiên xài sập liền ngọp ơi cẩn thận vậy anh hai mà sợ ai đập mày ốc nhà ban xài sập liền cả cẩn thận cầu nhom thứ nẹt thò mà đa sắp ban chất pi rồi liền nó thì họ nè vô vô tao quạt chè chè cái này tao phải gượng lối quạt thạc cẩn thận dùng khăn lôi đấy mà nè vương mình sầm khăn rương lôi nề tê bạn là tham mình sầm khăn còn mình cắt cột dương ngày trường nó tròn cục à nè bờ sân chia sầm mai nê nè vương mình sầm khăn tê tham ăn dây nó còn làm bị chẹt tha dây ở trâu huyền này nó vừa ăn sầm khăn rương lôi đường tê cả thần nê bắt để tròn bị chẹt tha dương tì vọt ở ram mùi mũi dương miên ca sập tháp bàn na sang song chỉ rụp sầm nặng và bột từ rụp sơn của ông đây chỉ rụp sầm nặng lục nẹp prai đây rồi cất vương cất sala prai với chai đây cái đây nâng dương tàu cá dọc xỉ mong dọc đáy dọc ấy nâng dọc vương hỏi cho một tàu cá xỉ mong tàu cá đáy tàu cá ắt mà thứ dương ắt đang thay dọc ấy dọc tàu cái cào bìa ra như một thộn nâng tiền hay một dương ắt cho và đang máu đang bàn xây cho một cò sàng thì toàn đấy nè bắn là chạy kia đây nè rương lôi rương cắt tục mà đông dương đăng tài do mau hết ban này cầm ao lột lòng chỉ mười cả thân là bọc cả thân cứ sầm khăn bầm hót tại sao bóng chạy vô song kẻ đầy nã lụi dây tàu đăng hay tiếng bay nâng bờ sân chỉ dương à mà phải chờ cho bà ở đại phải thế này nữa tiếng bay nâng bờ sân chỉ dây ở miền lạc tập hiệp tinh tiếng bay nâng mau ở tia ho tại sao bóng phong chạy vô phong song kẻ đầy phong vui sao nó mặt trai bà đó nã miền song kẻ đấy mặt trai bờ liếng miền ta chỉ vô sao bóng hoàng sạc hay đòi dương tròn ban son cái đây tiết lan trai của đòi nè còn là trai tối trai thông tập phần năng đó là pe dương admin lát tập hiệp tinh mà trai chân mau ấy bỏ dây miên tập lôi mà phải ăn quan rồi còn mà mơn phải ăn rồi còn mà mơn tập tinh tập băng với ót tập phải ăn quan cho mà hai cả thành cái bàn tay toàn đấy bỏ rồi còn miên tập pi mơn tập tinh ta chạy vò muối vô chạy vò nó mà hai cả thành cái bàn tay miên buồn mơn tập tinh son cái đây mau miên tập son cái đây muối có hai cả thành đang bàn tay toàn đấy nè chẳng miên muối na các bạn đấy không chấm nào bay nè nè sờ bóng ở lôi tì chừng kia tập em po này thì lột tập sâu mà cả chớ bàn sờ bóng mười hai cả thành bạc toàn đấy với xua là thợ bóng năng nhau nè rứ muối cả dây mình chạm bay do lôi từ tay sờ bóng chạy vó các bạn
miền cả nát sầm cốt thay thay bao dương để dương đây cắt luôn dương hơi xa nà phân thưởng của bạn tây ở lâu đi nà vừa đăng tờ rau coi nà giờ mà chỉ lộ tê nà sầm mai đam lộ cắt lộ đây lộ vật đạp vật tụ à thất than lộ bị cắt lộ chụp lộ chứ băng chơi vò nâng chân chỉ po ấy nâng cứ lộ thưa luôn lộ tầng ốc nà cạnh bên đây nâng lộ thưa luôn lơ tầng ốc chân bàn sầm mai đam kịch còn cả thân chấp tâm tăng bị phê là rốt rẽ là hốt tôi không biết là ngay là nghỉ tụi mà ngay bênh cơ là cơ là thần phố vừa nâu cắt nâu đê nâu ấy đặt bằng tụ ạ thật than nâu chỉ lộ qua nâu ha lấy tụi mong bà bàn xuống nhưng mà kéo khổng đó chân sở mày đá ứng kì mẹn kéo khổng mà phê tôi dương là lâu tế mà ngay bênh tăng bị bắt là hốt tôi không biết ngay là nghỉ bạn hơi nè miền nhiệt nhau nà toàn đấy cả sở mày nó ạ toàn đấy mà anh dây phía bọt mà toàn mơ cái nông cạch vì này nè mơ cái nông cạch vì này của ở đây mơ sập hầu ở trong mạnh đắng ở tỏ xa mơ sập hầu ban đặt tham ai dương nhộn miên tầm liêm tầm lo khóc bị bỏ tê mơ bay cả thân tê ở châu ở nắng mà mặt rồi dương cột kia ở sau châu chặt sờ lạnh sập hầu thì mà khơi tham ai dương chỉ tu tâu mình sau châu chặt sờ lạnh sập hầu ở châu chặt cam sập hầu sao mình tha thì dây tê tật tham ai nhị sắt ấy nó nhau nà khuôn chiên thì sắt bắn đá mà đai khơi thì sắt hôm nay dương can sập hầu được can tại ai phê để tù sập nà hay tham ăn thì pon sập hầu đang chẳng đai chạy từ cật thạch khom từ xe sập hầu gây pon đằng quay từ xe sập hầu thông mùi tiệt bắn nó vừa mình nghe hơi thấy sập hầu mà các ba được sape vừa liệt tham ăn nó vừa tịch nà đau là hôn chẳng gồm sau ban đây cả lại bắn được liệt màu đập mùi đập pi dục ấy liệt mà màu nhân tới từ xe đập pi dục đập pi cả lại hết ban sầm đẹp nà liệt từ xe ban mà plen chẳng nà bắt đầu xe hai nịt pon hai tròn tròn hai bọc pum ao tiết chạy ao tiết nà do tàu mẹ nà mộc dương đang dịp sờ lạnh ôi con nà lùi cha ôi sờ bài chợ đã bàn sờ phâu tập bữa nay sờ bài chợ đã do tàu đập chắc bọc chọc tàu quay bị cho con mơ đường phía rồi nà hay chết ấy chẳng có mặt chết tê atma cơi bo là tê nó nhổ mình tha bo là tê đây về mau sọc hôm nay dương rư cả bo là tê dương tàu sọc về tê chôn cả lại si bay con là si và đau nó vừa mưa tổng sơn nào và đây mưa sập hầu và đà à hôm cả mưa sập hầu đau cả mưa sập hầu quay cả mưa sập hầu đây cả mưa sập hầu đang ngoạp rồi đang sập hầu chân bàn phải chia chôn kê mà nẹt chầm nẹt che đăng bọc kê cứ miên su ấy có kê đăng này nè bài hỏi tao kê mình che đăng ấy chán có chung vinh luôn kê su ấy có kê đăng này sập hiệu vẹt chung vinh luôn kê su ấy có kê ai đăng này mau bị kê châu chất sở lãnh ca sạc xa sở lãnh ca ọc rung sở lãnh sở phâu châu chất sở phâu hay bỏ được tê mà nốt canh tay chắc canh tay châu chất sở phâu nhôm chỉ nằm mơ hay bà tha viết đào lên á mẹ đôi khám ai dương đây khám ai dương bà tha đào lên lên men bà tha tao lên có quát tao ta nhâm đạn chàng có quát nhâm chăng mà nè chẳng ấy thọt lạch thọt cả màu hay bờ xua đó xua còn co quạt cao từ ngày na khai na cho năm na nè na co sang thì sát từ quạt ti bờ man sát từ quạt ni sạch on na co sang ban bờ pan na sát từ quạt ni sạch on ni bờ to bị sạch nâng mau ban ri chìm ran trầm pan na tam xua đâu khăm ai là bọc khăm ai nó ốc đằng ngày là bọc đọt đằng ngày na cao ngày na nè na thơ nè na ai clap bỏ mềm đấy mềm coi nhỉ hay bo là tê việc mau ta mà tất bờ xua biết vậy đằng đừng ốc sau ở nhà hôm nay co quạt và sạc co tôi và sạc co thông và ti say là xu viết cả ngày na khai na cho nam na bị chạm bàn tầng ọt bị chao bị bàn tầng ọt pê viết tao lấy những men tao là nhâm đạm và sạc này nè nè với miên sập phong miên bệnh miên camera thọt phong và xe phong cọt phong xu phong cột sập bài giảng nó khóc nề nhom khóc nề đó khóc nề nọ cầm nật kia nọ cầm nật dương khóc nề nè khóc nề à lâu châu đương cả thanh dương đi ôi dây cái thân dương này còn châu là na bay sen từ na nó mấy người dây đo na rồi hả đưa cái thân đó này người dây đo đương tha vật thọ bay năng bởi dương ọt miên lạc tập hiệp tinh tập bay năng mau miên tập mùi ná còn do tập phước cái thân bàn tay toàn nó dễ dương đo năng ạ nè miên tập sáu bóng còn do tập phước cái thân bán nè miên tập chỉ vô muối còn do tập thơ cái thân kê bán miên tập xong cái đây muối còn do tập thơ cái thân kê bàn hãy bờ miên tầng ốc tầng bay nó vừa rất tập bị sai từ tiền bắt đầu bờ dưới ọt lạt tập hiệp nên mà phải chẹt hãy bờ ọt lạt tập hiệp lâu đó ọt lì ọt sao nà tập sơ bông cả ọt chay vo cả ọt xong cái đây cả ọt ọt lì có cả na vừa cro nâu đâu mà nè ai thì con nọ ai
con cái ca hơi cái hao cho ở đây sạp cho lâu rồi mình nè ai đó nà đăng hồ si ai chân đăng ban ai thế chọn mặt vừa cái thân kê đai hay là sạp cha nó có việc miên được tiết sạp bột mày sạp bột cha cả nạp nó có việc miên được tiết đăng ban ai vô mà bật kê vô mặt vừa cái thân xua thập bờ ớt à linh sọc miên tạch chê tà na cử chất nó ngại màu vừa cái thân ban này ớt ban toàn tên nhau mách bàn thà bàn mọi chui và đệ son thà rẹ cách từ tuôn chắc từ tuôn tôm bao ra liêng sầm áp lược chan lược đặng và kiên và đệ son tha lại chấm phục và son chặt bật thì trà sai lao kia tầng hai cả thân tao đang khơi kia tầng hai tao ai một miên ai can đấy cả là khơi cái hai tao ảnh nhung thế o là cái hai nó bàn bòn cả thân đôi kia đây toàn đấy bắt nằm bạch ảnh nhung có bán ảnh nhung mới một tranh với không chặt như người này bạch ảnh nhung tranh khang kéo khơi mo ảnh nhung được ma có bán đấy cả ma ti hoài mưa đấy nè ảnh nhâm chân bị khnông dương á, bị khnông chất á, có là cao chất chắc là bay tệ sau mà nó ri ri chỉ mua được kê chắc bàn bon cả thành đồi kia toàn này gì ừ toàn thế chân ọt sóc cả màu thừa cả thành bàn tay nó ở vô chân đó là bị thừa cả thành ọt ở linh ọt miên mà roi sóc nè ọt miên xoong sóc ọt miên chay vo sóc ọt miên xong cái đây sóc mà thừa cả thành là bị mạnh ta để con phẹt cái đây phần ri nói thừa là bị mạnh năng và đệ san thà rẻ chè lược chè đặng phèn chan chức năng là bọ vọt năng riết chom tục đặng tự tu và đệ son tha đệ chặt tung mà phèn công phèn sập phèn và song rộp mặt mắt sạc sa ma tiên sau lần hai cao chặt chặt la sau mà nó riết riết bàn à để song cả thân bàn bòn cả thân mùi kỳ đài toàn đấy nè nghĩ ở có ba tới rương bòn năng nè à thọ năng có ở chạm bạch tự tình bị lột này nơi dây ruộng tiếng bòn cổ sol cái đây tiếng thọ để cao năng khuôn này cái đây ở miền tự rồi nà tê để cầm ngay bài chuồn cả thà mấy bật tờ rò bài rò nòng chăng rò thoa rò nòng cái rò bài rò nòng chăng mà chăng ăn từ đây nâng chồng để dây tập thoa nâng bạch tờ rò nà tê bạch màu vót tê các bạn bạch tờ là an nòng cầm thao tổ nẹt sẽ chăng bằng bật tê thoa nâng về đâu nòng luồn dương này có nâng quay khả năng để đọt đằng hai ông chênh đọt đằng hai ông chỗ đọt đằng hai ông chênh đọt đằng hai ông chỗ đọt chênh đọt chỗ có nâng bị cha nà chênh chỗ nâng nà khả này cả sở mà thích cả mùi bạc cơ nhé nà hãy có nâng đọt chênh đọt chỗ nâng bị cha nà sốc bà xa nhà ta ôi sợ anh ơi sợ sợ anh gặp bị môn mạch của khmau ấy khmau mê cho lâu quá băng à xây ở xoay cho bố à sợ ơi sợ anh sợ lãnh đâu sợ lãnh mà ngay còn là sật liếp nè sợ bài ơi sợ bài à mạch ban của xa và lâu bài chỉ trình chùi nhỏ phânê ơi phânê kịp bị môn phư cho bạc chê mơ cháu đây mà cả lô cả đăng để cháu ở lâu cháu mà đo nồng mục năng ai xua nà kê tiếp quan này cháu mơ mình khơi tên đâu nồng mục năng quan là lệch lối màu bị tấn đắp và hiệu đăng lệch của ngàn tài nó phải chạy tiền sợ ai sợ sợi ai sợi thay nhảy thay nát nề dài nề à mày có việc cầm lang nó việc chọt thay nề có sự quan cầm lang cả thời có nòng quay thì cha na còn nắng ấy nè cao sợ mày nhảy lẹt cả nát thò cao xịt đây sủng quế tọt slot còn thốt chụp phong ru riêng cái thò cao mùi bạc cao thò mà sủng quế nát bị cha na không thò bị cha na chụp phong ru riêng cái bị cha na sọc và sai nhà rồi bóc phong coi soi rồi nuôi mình chỉ ti tàu ca mình chỉ ti bạch nam mình chỉ ti huồng hải nà cao thó chạy nà nơi này à ca nơi này à ca mình cho chúng bẹt ria kia tì cả lẽ căn ta thay nâng hai à nâng cột sò chấm rồi nè khởi nhé nà nâng chẳng ấp bạch tờ rò thòi nà tê thò nó vẫn đâu đằng luôn dương nâng còn ở dương che pì cha rồi ná nó che pì cha nà nà đôi mà bị chẹt mình chẳng nằm bạch chạm mà sạp thò đừng gọt đấy các bạn nó sao đôi khi đấy mà thò bị chẹt dây dây cái lông mà luôn sạp nhập nhồi là hời à lâu cho cả thân dương nè ná chồng tờ rò thó rò nâng khuôn dương năng bạch tờ rò nà cho ngài tê hãy lửa dây khát chê tờ bồ tiết á có bồ tà chê chá nằm nơi bồ chư bê tộc miên bàn tờ sạp thò riêng thoang kê xó hãy chồng tờ thơ thó ấy có một ca hết có ai bồ chọc đây sẽ phôn chương chồng tờ thơ thó có thơ một ca hết có nà kê mẹ bở bịa thơ thó đấy kê thơ bịa bạc để bạc thó toàn ấy ban này dướng chờ là phở bịa tại chăng bị chư bị tao ập miệt bàn tao thâu thoi cái sao cái tao thâu thò mày cái bịa không ai dướng bị cạ cọ sờ đập nhúng bờ dướng này dây tập chư na vừa bạn để bạt thòm cá đôi thầu nè ban tại thò nâng mình chạm bạch đồng miên cầm lăng đào tập bạn để bạt thò tê nè nâu tập tê nâng cỡ là sầm hè nâu tập tê nó cỡ dướng ai bạn để bạt bàn đốt ma phải chạm mình chứ nè mình bạch chạm rốt từ châu nông là an nông cầm thò ai na ban khơi thò tê
na thọ nó vừa cao nó được luôn dương ca bị cha là na nó ca bị cha là na tre tre ở miền bị mang xa xả ma sang kẹp bạc tre tre bị cha là na sợ tệ nó gọi là lắc rưỡi rưỡi rồi nó non cài na cột sò nó chầm ran ơi na cột sò nó chầm ran à lâu cho riêng cả thân dương đi na nỉ dây bị riêng cả thân nắng xong khăn bầm phát tay và thọc bay nâng tê chẳng hãy ban triệt mà ao pol cả thân mình nắng dương prai máu tháng nà sông bạc cạn là ná lộ bị chặt cột bỏ ông rước cả sông bẹt sông cột bỏ ông tờ tua do nâu sầm cốt đào bay cả thân nà mau pi cả thân nâng vi sầm khăn nâu nâng sầm cốt nà vi mình sầm khăn nâu nâng kẹp pu prà prong chiên trong rồi nang vàng nón tật đọc cù khắp tật đọc cù riu tài cò só tóc cả ấy sợi lây mông nâng thê để mà bị chặt thằng đào mà nhở nát bồng vai mau thằng trời mình chân dương đằng á đằng thật là bọc cả thân vi sầm khăn nâu lư ai nhở ọt sầm khăn lư lôi pi bay mờ nâng thê phần bả đạo căn này chớn căn là lò à lâu bị chẹt bị rướng và thục cả thân được bàn á bay nâng à thấy dương pôl pôl cả thân à đó là dương pôl chẳng hai xu tại dương lược bậc kiên này ót thầm bách bậc kiên thế bậc kiên có ban mình bậc kiên có bàn ót to bắt đặt nông về lấy cái ót prau pịa thập bậc kiên này cái prau pịa thập pôl cả thân bỏ cái prau pịa thập pôl cả thân nó khởi là pôl chẳng hai thay bằng cùng lúc về để pôl chọn nó và xoắn lục miền cạnh mũi cứ tự tua xa to trên o ăn mô tình yêu cả thân là xa thụ xa thụ xa thụ bay đó nó khang song đấy mẹ khang dương đấy khang và song đấy về nhôm pol chẳng hái lột xa thụ bay đòn nó miền này tập bay hái tự tua prom dọc sầm phật nó đào bay cách cả thân bằng ạ có là lột tự tua phần năng dương thoại công lột nè nè nghe dương sai mê ta ấy sắp về và đặt tên ma được tục hấp bát ta hay giang canh ấy chẳng dương thoại công lột tự lập một mình chọc cách bỏ dương này khang và song toàn đấy chọc bát ra cả thân năng thơ tập văn năng nè hãy ót miên chăm bạch nà lộ mơ tam chăng phía ư lộ kẻ con chứ vô anh ót vậy à thơ má khơi chẳng hai tập đạp phía hai bồ cả thân hai non kia cho trôn mơ tam chăng phía tam bậc ui nâng đăng lộ kẻ con spô anh ót đó là lộ chập chứ bò quạt màu chứ mơ ná thằng thạ chứ môi đường lộ năng tiền anh nó sở hướng chẹo sao đây nhờ chặt chỉ po bọc quạt mà nhâm khiếp ứ lục kẹt còn chỉ po anh ơi với lục kẹt còn chỉ po anh ơi đó lục mưa tao phải khóc nát bọc tàu mặt hàng do chỉ po nẹt xe máu do mà mưa tia ra anh lẹ lòng có đục rồi mà xong khi mà bạn tin chỉ po thay do mà ơi lục kẹt còn là lâu lục ăn do bà ấy thì do bà kế tăng trung năm đăng bàn con cả thân này à tham vừa ăn to nó lục kẹt còn chỉ po dư ngày ăn tê nó vừa sầm khăn dương chọc cách dương nâng bôn của sao ban hai mặt chọn lô kra chỉ bỏ bọc nẹ na kra cho phụ là bọc nâng lên chỉ là bọc dương tiết đấy vì chỉ là bọc xong mẹ nế và tao chỉ là bọc lô cái lên là bọc nhôm mà hay bởi dương nâu bà can ta lô đang kéo bọc anh bọc kế đâu là bọc nhôm mà đấy nó cho tao tèo bên nhà mỏ mẹ nói gì à tê nó chọc cách dương à cô là hai và tao chỉ bọc xong hai à chân xong chạp vô chạy vô na có ạ tọa đem bạch lột mưa lột tê nằm mà tẹo bên cho nâu cách vì nay bọt lột khang dướng ban a thì xong hơi bạch nhá ban a thì xong hơi bạch ạ tọa khỏi tê ai khang của xong thì quên cách bọt xong trao nà mềm tách đôi nhôm chân tê cách kra tròn bọt lột trao nà nắc nông vì nay giờ cách băn con phải chạy rương nhiệt nhôm nát trong hai chôn cả thân vọt ná đập bây giờ ban a thì xong hãy đầm bay ở trâu tam phật thiên lửa nhát nằng phật tập bài nhát cứ đằng hai châu vọt nát đây mình miên ào quát sập bạc lì bồ ào quát sập bạc lì bồ trong sầm đau thà vọt nâng ắt prom priêng khnhi rồi viền song nằng song lột nên nằng lột nên lột và khóc nằng lột và khóc lột tọt tê quay cầm nách chì và cháo tọt thét đi mắt hai kề khnhi thì hó nữa à nâng cái ao chúa thà ào quát sập bạc lì bồ nông vì nay giờ bay đắp kê mình áo ấy đằng hai châu cả thân vọt nâng tê ấp ban an thì xong cả thân này còn đấy bố già quan nó về bạc lì bột này mùi tiết chảy vo bạc lì bột chảy vo bạc lì bột nâng trong sầm đau lớp và xong để lúc ấp chạy cách vì nay do chảy vo nhôm đây mình trâu khna do mà cà tròn có ấp láu bình ong chia cả thân chẳng bàn lột nẹt cà tròn nâng chia và khổ gia từ cá lột chia nông cách vì nay lộ mơ nó có xong nó có nông vọt nâng ông na để miên chay vò tụ quân lập hiệp đạch đai chiên kê nâng lộ xong quá lộ đắng á bổ lộ chỉ trao ở quán nà chân lộ mơ tờ ông na riêng sọt sau chiên kê gồm sau miên xong cả liệp kê xo và ông nâng cầm sọt nà
chỉ po có riêng tại tại chuyện kế chẳng lộ mơ khơi ong na mùi hai lúc sầm quả tục đào pe lao đào rong cả thân là cắm lốp chặt bắt đầu bậc cát nông chủng nồng xong mình nêu bị khóc từng lại à lâu nít nhom bậc cát ná mơ khơi tập xong ong to ong thò nít lộ riêng tục quân lập hiệp chảy vó đại tại chuyện kế cầm sọt chuyện kế mình sau miên xong phải liếp sầm đẹp lộ thế đôi chân này nhom cả ná sầm rách thá xôm ao bà ông nâng lục cà cong ta bà ông cột bà ông tự tuôn dồi prom đái được cầm dồi prom nãy tỏ xu chẳng tiếc nách nông bên này hãy đo bà son của bà ông lược đây và họ lại đo từ xa thu prom kia từ nhom cà prom hãy bàn ai cà prom cả thân đằng bàn hãy bờ lục mà ông na lục ắt prom sóc nông chừng nông son nâng có bà ông nâng lục ắt kẹo còn bàn đây tập prom riêng kia nông chừng nông son nâng tiệt và nãy đi cạch bọc lục đây bà cợt mà theo thấy đâu vì riêng bạn lịch phổ pi giang vì miền sầm đai bạn lịch phổ pi tiết không cả thân mình miền ở vạn sập bạn lịch phổ chạy vào bạn lịch phổ rước ngôi cò vì khẩu song ông năng lô riêng sập sau chuyện kỳ nè mơ tao riêng sập sau chuyện kỳ men chỉ vó đại đại chuyện kỳ men bắt đầu lô ắt chơi hay sao ắt chơi linh bảo mau bị ắt chơi nước bàn cứu trả cam sau ai đào bòn nào còn cọt vừa sâu thoa còn cá đang đào bòn là mấy nè ắt chơi hay sao ắt chế an thì song trăm trăm miệt từ ca vòng bay bảy lệ phổ biến ắt ta ca làm bay bốn ắt thà ta ca đặt đọc vòng bay lấy ắt chế sao có đó ắt chế ở linh chắc là kẻ khó cũng đang làm thừa mày nè vừa to lại chế cách vì đây ông đang tiệt có ban đập bờ mưa khnạp chế vó đang mưa từ ngọc này nè phải song để lục liệt nông cách vì đây đang lục mưa chi cặp bạch chi ấy đang nè bỏ lục trâu khnạp mình trâu khnạp đang mưa từ ngọc khné mưa được trâu khnạp hái chỉ vô na trâu khnạp hay lược một cà cồn chọn lục bình chật sờ bông giờ sờ bông máu bình chật chỉ vô giờ chỉ vô máu bình chật xong cái đây gió xong cái đây mỏ mình trong phải che đường cách vì đây khang xong tê trong phải che đường cả thành nhiệt nhóm tại dương vòng bình cách đôi tham phải che thằng đầu mình hai chọc sập cốc nát cách khang nhiệt nhóm miền tầng nhiệt chẳng ấy do sờ bông sờ bay trai chỉ vô năng máu sột môn cửa rốt bắt masaka sama tiền sờ sập bờ song chim ran bẹp bờ đất sập bờ song sầm đây bờ thọ tê snai chọc bờ năng chọc sai lang máu đằng hai sờ bông sờ bay trai chỉ vô lang rung cả thân là cam rồi hai dừng chặt bờ đằng pô bịa cả thân đôi tham phải che mình năng hái lục bờ song lục từ tu lạn là mô từ nia trai o sa to hái dừng thay cùng bay đòn hái thay cùng bẹp dừng sai meta chọc sập cột hái thay cùng chọc cách bờ dừng toàn đấy nè lấy giấy tập cách hàng nhiệt nhau mày cách hàng và xong là năng lâu lâu xong mấy trăm phải chạy trả ấn à lâu phải chạy nhiệt nhau vô là cách hàng nhiệt nhau mà hơi từ từ ấy là à lâu bởi dương thưa là chẳng hơi tao lật tập hoa năng dương bàn xây mà quên bàn ấy mà quên về dương thưa chẳng hơi dương xua bị hoa là phải dội mà quên nhớ xua bị hoa là phải dội mà quên xàm sập cũng buồn thì tì là nâu mà mau mà phay thì tì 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 mau bán nó cũng quên bị xa thu từ dây đâu càng khỏi nó một chu hiên hoặc đòn đăng tê và ai chết đọc này tia chết chọc vời nát dế là ngay là nhầm chọc mày mấy lưỡi sùa pì màu thì nó một chu à lâu phải chạy nhiệt nhôm na ơi sẽ đọc và thò tê sna dây dây ấy năng dương thôi để chặt chọc cho kẻ để con ơi cả na chọc cho kẻ hai vị cha ơi sẽ đọc thò bàn du tê vị cha để chư nơi chư nô nà bên nẹt hà chiêng ấy nó có sập bàn du nẹt sai chiêng có sập bàn du sập thò mà mau pi mau chọc cho cái bà thai chong hồn chương hòm vuông ấy bay buồn mau cái đó đấy tiếc nè còn ấy dừng thưa cả thanh năng ban ấy kha mơ dừng không prăng là côn tập tẹt với côn cái xúa mai ơi mà hay mà ai hai sập bột băng bay tray chỉ vo ọt khọt vọt côn xong cả đây thằng ọt nâng giờ tập kinh lô hồi lô phải áp tập ban ấy mà quanh mái à phải áp côn tập ti mũi anh ban sẽ gây sập lầu chật bỏ tì mũi ban sẽ gây sọc lầu chật toàn do tập kinh lô nó anh nhâm đã sẽ bong anh bay buồn ngày rồi ơi mẹ nế bỏ nhâm đã cái này cái lấy tập khơi sẽ bong chơi quá nhầm cái lấy tập khơi sẽ bong chơi quá nhầm đó là ban do mà đã tổng hiệp chỉ mũi kia chẳng đâu đã mơ chơi vò bọc luôn này nhâm đã chơi vò nó sẽ bay chật nó chơi vò nó tiền sai lăng ta ở tầng hai nó sẽ bay chật chỉ mũi kia chỉ mũi ấy nó sẽ bay chật mà xa tiền đó là pê ngày khỏi mới chọc cam mà về thi bón mơ hủ thọt cái thọt mà ao nó khơi nó sẽ bay chật mà xa tiền khơi lục phở băng chạy vô bao dương nó sẽ bay chật mà xa tiền sẽ bay nó anh đâu do sẽ bay chật mà mình toàn đấy vẫn mà do pram quan rừng mà mơ đi do tập phật xá cầu vì do mà thưa bón đôi mình non sẽ bay thì mẹ đấy mà ở đây phật non mà bay tiền tập bay tu được tu mà bà con phật non mà chi phải cho ao po mà bật tôi là nghi mẹ đấy với ác bàn sọc mà quên bánh bờ dương do mà mơn do mà tình xong chạy vò và kề lốt đôi giọt sẽ gây sọc lâu chặt
bài chất lốt hay sợ bài mẹ nó hát dễ. Ừ bảo mình sợ bài mẹ là nhóm chanh cục bì vì một đôi ngày nâng thế. Nói vậy nó sợ bài na. Ồ sợ bài na. Dương là nhóm mà lâu nên nó sao là bì vì một bì món mà phê cho nam món là nhóm chạch mới chào kìa nhóm đạo bình. À lâu nên là nhóm chạch mới xe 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 nà đang đăng à, còn đăng luôn như là kia mình tên à, ta đào pe đăng kia, thầu xoay rọ sẽ cây rọ xoay rọ bẩn, nà chẳng phò ti muối mà con xua ta ban ấy mà quanh ti muối mai đâu sẽ cây sọc lâu chật bằng mày, mai sẽ bài chật, mai ri ri, năm ở miền sẽ cây sọc lâu chật bằng mày, ti pi phò ban mà quanh cứ xa mà kỳ phiệp, rất chậm non mất tập phiệp. Sa mà kỳ phiếp rồi viên và sọ nâng và sọ và sọ nâng và sọ và sọ nâng và sọ miên đây thả mày có là giấy đằng hai sơ bông này mau đằng hai chay vò này mau nó bị cư ơn trong phốm nó mạch nam đại bàn chụp kia sọ bay kia mạch nam rồi đó là ngay cả thân mau chụp kia xua sọc xua tốc bàn tầng lê tu sắc khai khỏi cái hào cà bàn mùi tiệt mẹ nế với chân lãnh rất chùm non sa mà kỳ phiếp nè bay mật phẹt bong bong ai du ai ngay cả thân đang mau chụp chung khnì ao thao xua sọc xua tóc sờ lạnh khnì sạt sa là viên khnì nè khnì anh đang cái ao chim mót tha rất chậm non xa mà kỳ phiệp miên xa mà kỳ phiệp là viên phải sọ nâng phải sọ nè xa mà kỳ phiệp là viên phải sọ nâng phải song ngày nâng dương bo để sát ở luôn xa mà kỳ chỉ môi song á có chỉ môi song á nè để dương sờ lạnh phẹt thì không song ong xa mà đây để lục châu sang lục bù chỉ pháp phải chết không phải sát na lục lẹt cặp cướp sập bài giang thằng o nát đầm bay của con cai thay luôn không phải sát na đây sắc xa pho a sĩ kha vì đây chết trăm bạn để bắt bắt để bắt luôn ban là o bò để sọt hay nhăng nhiệt nhung ở trên o đi đi chết lá bò để sọt tạm phò bò bay na bò bò bay na nâng sóng cạnh bằng lục chăng nhung ắt miên của bạn trao đôi nhiệt nhung thì tuôn để ti bằng lục miên để sắc xa pho a vì đây nâng bạn để bắt pho tập bản năng bò riêng thọ bạc để bạc thọ riêng thọ bạc để bạc thọ cao thì riêng thọ bạc để bạc thọ hái đặt nòm nhiệt nhôm bột bò để sát đây mình toàn dốt là nhôm bàn dốt để nhôm dốt tạch tạch hái ở răng răng từ dốt răng răng từ chặt phá thôi là năng ai tu này ti bọc sòng ắt miên tra ơn bỏ ắt miên tu này ti xong cả văn xong sai co ắt miên tu này ti nà rương của quân rương con rương ai ắt tê ắt miên tu này ti ắt năng tê tua để ti bỏ lố cứ sắc xà thò a sắc hào về nấy bạn để bạn thò điền thò đặt nòm bò để sắt ở cao chất ra khá lõ bò để sắt tạm phò nè chẳng mà là tham xa xua nhiệt nhôm thà dương uất khôn dương thà đẹp căn của Phật sát ná uất khôn dương thà sờ phẩm bấy uất khôn dương thà sờ đắp uất khôn dương thà đẹp châu vọt bắn xua thâu thà thay cung bẻ họ ngay xua thà bẻ miền đây thà mách ngạp chừng thoại công bé nó ngập đang đập bé miền này là mạch phỏng hay trong bậc sát na là tây cái xu là giấy thoại công bé bé nó miền này là mạch phỏng hay chả ai mùi kê là mạch bậc bé mình đang thập bé miền này là mạch phỏng sạp bậc thọ thọ miền này là mạch thoại công bậc song song miền này là mạch phỏng ấp đắng sma được dưỡng khuyên cố ấp đắng tập cô dưỡng cò ai à lâu bao xu xu mai mai dây dây chỉ lồng luôn đang là mà thọp tê bé này là bự đầu ấy thoại công bé rồi ngay bé miền này là mạch bé và bột miền này là mạch và bột đang bay rầm lắc con cứ dương thoại công trăng tháo cứ thoại công đang bay rầm lắc con miền bà nhà con cả nhà con sợ con phân chọn cái xu thần này có đẹp phốt miền này thằng mấy đẹp phốt hả nà xà thụ này mũi bọc con nẹt trạc đằng thò nà mùi tiết ai nỉ dây tha lục chẹt bằng hái rồi lọt bằng hái nơi rìa kia thì cả lại nà hãy bờ vô nay ở trong tay mà đong của cốt miền đây thả mách chăm cho lại phạm kỳ thả chè bờ kỳ su khởi nhớ ọt đằng mềm đằng là trà thêm muối là dương ai như dây đôi con của thả ban đẹp trạc đằng thỏ bánh bờ kỳ su hãy dừng cho lại nay ở kia của ruột sạp ở trâu tàm sạp bẹp cốt miền này thả lô đẹp trạc đằng thỏ nè lô đẹp trạc đằng thỏ hãy nhăn đẹp đỏ tây ở trạc đằng thỏ thành bị là mùi tiền lúc nè trạc đằng thò hai bàn nhăng nè đầu tay ở trạc đằng phong là năng ai của cột toàn đấy bỏ cho đào pe thò miền này là mạch thò mẹ nó phải trâu sắp cứ thò mà chết để nấu chung bình luôn dương thò mà chết để trò trồng dương bắt đầu là dương do này là bây giờ kê sạp bán thò miền này là mạch thò miền này thả ao quát rồi bỏ cột rư pe tu miền biển và đào cột là năng ai của thò bỏ toàn đấy cho đào của sòng quanh bỏ miền này thả mạch
lộ nẹ sắc xa thọ sắc xa ảo vát rồi bọc vào bút hai bàn buộc bọc thì bắt cổ rục bọc thì bắt đào tam cổ lông mê kia rồi bọc vào bút nâng hai quả xong bỏ này dây ở khay lộ nẹ sắc xa thọ hai bàn buộc bạc thì bắt tam thọ nâng nâng hai quả xong bỏ bàn tam thọ nâng mẹn thọ Islam mẹn cử thọ mẹn ăn đu mẹn tao mẹn ấy thì ná bọc bút sắc xa dương nà nâng ao chứ mốc thọ quả xong nha khởi nhất hay tích ọt chạm chọc tập bằng năng ấy tầm số ọt chạm tiệt hả ọt chạm hả bữa ọt chạm chạm sạp ngay cầu tiệt lên tập khối tiệt hót hả nè đi dây rương dương đi à đi xong dương tiền mũi mẹ đố nát sạch đây sọc lâu chất mà quênh tiền mũi tì phí phò tì phí đầm bay rất chùm non xa mà kì phiếp rồi viên phở sọ nâng phở sọ phở sọ nâng phở xong nâng phở con cái xú á mà anh tâu quát thư cả thân bàn xây mà quênh tì mũi mai do sầm phật tàu nước ban đâu sẽ cái đây sóc lâu chất bằng mai mà quanh mai sờ bài chất là hốt nè đâu à, đâu đâu sẽ cái đây sóc lâu chất sầm nóc lâu chất mà quanh nó sờ bài chất tì pí đầm bay rất chầm non xa mà kỳ phiệp mai từ ngày nước ban chuột pu còn ai bay kia chất mà phay cho nam mấy tâm mà chuột kia nó cả thành năng quanh nhá nè lấy tu sạp bọc quát đó còn ai nhập quát tê từ lấy quạt chọc nè ban chuột chặt chuột tung bay kia du hài năng dương ban squat kia nó bay bon cả thành năng rồi mẹ mình ai scroll xong màu bàn chụp kia scroll kia nâu cả thật nâng cả thả bàn khởi nhé nè anh nâng kì ao chứ mốt thả rất chùm non xa mà kì phiếp miễn ca xa mà kì phiếp rụp rụm kia xa mà kì kia màu thư tặng ọc nì nè rồi viên phải sọ nâng phải sọ và sọ nâng phải sọ đó là bê phòl tì bay xâm khăn bằng phót nông cách cả thật nâng xâm khăn chiên kế phòl tì bay ní cứ đầm bay ác nụ cốt đó là bị khóc xong ông xa mà nế để châu sang nụ bù chụp bạp chất nông phải sọ nà nì đôi mà đách để ao chim thả ạn được đào sóng bị pro sóng lục ọt miên nà sầm pot svang svay tray chỉ vô nông bò bò po pi đôi ao khâu nhiệt nhôm tê mạch năm ban ban kia bậc kia ban mà sầm ráp hãy bầu vọt dương sầm bầu chẳng ban khục ăn bầu vọt clac sọc sải clac vùng sâu sầm bầu vùng sâu miên vọt nâu tam làng nông cầm thmo ấy đôi kri rong đôi cọ đôi vọt lơ nông lơ ấy vùng sâu miên nẹt tâu chẳng sầm bầu chỉ vô miên tập bay mua đôi lục sải sầm ẩn hỏi mà chăn miên chỉ po búa nồi lục xài sập ỏng nà vừa còng sót như chăng á đại cái ao chim mốt há ăn được ruột đỏ sòng hãy sầm mai nắng miên cả hạt đầy chảy vò tột bay buôn liêng còn miên cả hạt đầy chảy vò tai sầm mai bột tật cá cá của ông cùng nấu nó đại ao chim mốt há ăn được ruột đỏ sòng bị ruột sòng trong ban sập bột nâng dòng một prau áp phọt nà ớt ai tật tinh nông xa dòng một prau đôi chả lâu bàn tì ớt miên nhiệt nhôm và kinh cả hạt đầy chảy vò đôi chả lâu tì trong ban sập phốt nâng do một prau mà sầm rạp nâng thấu chạm mơ miên nẹt na kì sập bỏ ao tầm miên khăm ao sập cả nát đại kì rôm cho cả sọc khăm ao tức kì do tầm chao khăm ao nâng nơi na tầm tiên cả nát nâng do một cục tất cặp đấy vì cặp đặt phần tụ thật than do một prau chỉ lộ chân chỉ po chỉ ấy đầm bay do một prau vì áp kho cũng chăng ạ còn sọc cũng chăng ạ chăng ban cả thân chỉ non đá ứng kim mình prau bịa thật cả thân ở chơi và đang tế cái prau bịa thật cả thân là tu sang mau bị cả thân chỉ tu tấu cái prau sầm phốt bằng sầm cố lấy chỉ vò bao sầm phốt đây mình toàn cặp đây chân chỉ ruột riêng chạy vò chân kỳ pole cả thân có kỳ pole thật cả thể là tục sàng đây và là sao mai nick miên nẹt thôi cả thân là tục sàng thế bởi dương tinh hay cặp hay do mà sạp sạp chân ấy lên pole cả thân là tục sàng à dương pole thật cả thân là chạy vào răng đôi mà pole khẳng đầm nhà chân lột cho nó ăn đau việc họ chân nhôm mẹ chọn bàn chạy vò do mà prau nó vừa to là tự tiên bị khmau mau do mà cụ tất cặp đây bị cặp đặt bẩn tụ ở thật than bị cặp do mà prau có cảm sát này có bạn này bỏ nà hương tiên xong chơi vô nó có miền hương mùi tiệt bỏ chẳng bàn phê màu sạp hơi phliếm phliếm bẻ lộn miền bởi nhạc nông bình ấy ớ bị khổ xong ông xa mà nay bị khổ khổ này nà tổ tiên cả nạc do bị khổ màu tổ cha do bị khổ màu màu tèng là mình toàn cục của bà ngay nâng miền tổ nà trâu ở bạc trâu tổ nà hai đấy bàn toàn ai tổ tiên bị phó sọc cho non đá ứng kìm mình toàn miền bởi chọc cọc cho nông đây rồi có bầu chi ấy trao tôi dương ở lâu tê cho nên đá mùi miền bầu chi miền trao là không spray ở sạch xí rồi có trao là không tật sân ở đây ta xe ta sạch nó không tật nó có xí bốc hôi xoay ở lùi ta tạm tật nâng tử phân tay bờ sọc nâng mình trao không tật tí do ta trao không spray lúc cả đặc hơn cái hai tao nâng lộp tao à hồi ta bờ sọc cái chanh mà vánh tao đào cho ta tiên vào nè dây cắt cắt ngay mũi mình lộp mà ổng ngập cái khổ mà ổng lột khơi cái hai sọc do tự cho nó không bấy đào cái chân mà bánh lột đào cho nó không bấy tiên cả nạp bị màu nhưng màu thấy à con à sọc và xa nhà bốc bố hoi xoay rồi lùi nắng nà à sọc nắng vừa miên à bốc à tị xa miên à cài bốc à cài mình phải cọt
nà à sâu là cài nó việc cặp bông tạt xì xả sọc màu nhung đó là pelo lô tạt tiền do máu à nung về nâu nó nong khôn màu nhung sạp nà còn là tiền máu ngựp ngựp cho chọn má thò mà đã nẹp một tạt sạc phải có bẹt to nà tiếc đạp phải đầm nẹp ấy nà mình rốt mẹ là gì nó tàng nhôm tạt má rốt đây kia còn thà lại đọc màu ngựp cho con nhung rốt xong bay tạt đau cả đau dục mình nẹp ấy khơi dây nà mình nẹp sọt tục thầm chỉ cái so chỉ phô máu nó tạt mà nương nó còn rốt đấy mẹ nè chắc kia bởi chế tại chỗ nào nó lên tục thẩm chứa kẻ tí rai sọ nâng cặt lấy rưu môi cả cao plăng plăng mà bàn xa hay lưu dây thác thà để con nơi cả nà lê hói xong bây giờ sọ của cả nà cao đấy ớ bật tốt có khuyên lo mơ giấy đấy bà sọ cho cô cũng nơi dây nữa bà xa sạc màu cọc đôi cao bùng bay nó chứ nằm môn mới chăm ta cao ta chủ thật mà ta xay nó xa đai cho ngọt lắm nơi dây nữa ừ hay chẳng sợ lẹ bong lẹ bong à lâu bởi chế dương này châu rừng dương à chẳng ạ lục cổ đó bị khổ sòng à vò ó này dây đường dương mà tiêu màu bên đồng mày đòn ngư mắt lô và nét bên bên nà đầu chìa và thoát chuẩn đại rốt rốt ta không mau cho mày chạy đành men không mau tua cay không mau cho mày đành tê à sau đó cay về nông ruộng nông về về để nẹt đành nà đòn về đánh cái châu nông ruộng nông về tới tàu rốt tăng ruộng nông màu đòn rốt máu mà đòn bài vót nà đòi ẩm nai đây của ta nã trai rằng bấy miền bắc mà sam phật chỉ phải thiết vào ông công nông nông đáy vầm hiền chầu nè miền rộng cái tê và đa nát khu mà tê và đa ấy kia nơi cái bài nó vùng hiền trốn chân đua đua xà sọc nâng tớ à sâu à khá sâu là cái nó vừa chênh bị rụt xà sọc nó đua kreng nó cái bài gọt nâng mở bán của ông đăng rương nâng bán của ông phải nhặt nè phải nhặt thì nay sẽ khá bọt nâng lơ thì bị khóc xong ông na tự tiên cả nát vô bị sọc không mau tự chạm bị sọc không mau mà toàn cổ cổng phân ngay nó lộn toàn ở tự chạm mà tự tiên vô một bảo thì à quay ra tham trong bị chẹt khăn đau mình đi để cho đòn lương năng nâng cử trong bị chẹt thà ạ lục cua đòn bị khâu xong nâng cử cạnh cả thân nâng lục ạ ạ dương ạ lục cua đòn bị khâu xong nâng mau bị khâu xong ông xa mà nê nâng lục bập ba chấm phốt sầm phốt xong xoay tay chỉ gõ nâng ạ bập ba này tùng roam ban sầm phốt do mà prau mui mui nâng trâu cặp trâu đê trâu đặt vẫn tụ trâu chạ bị sập mau nè bập ba này mà lo hai ban chỉ dương prét lục ạ này nhát oi nhiệt nhóm thưa cả thân phương cả thân tam rôn xây mà mùi mùi cao thì phải khâu sao ông chăm bèo với xa ông trầy mê nà mình đách và xa nó không à xây xây mà nà mùi nà phải khâu xong miên sất nông ca từ tuôn cao trốn à nà mô tình trầy chó nơi xong cả liếp liếp để cao đồng phí xong liếp để cao đồng phí bò đồng sạch bỏ liếp để cao đồng phí xong nâng miên này thả mạch miên này thả liếp để ban mau ngày này men cao đời xa bà cừu cha thì cá mình men cao đời xa bà cừu sốt mình men cao đời xa bà xong ông nà mùi thì cứ cao tới xa xong từ ốc nó không chìm nôm xong nâng toàn đấy à nâng bàn kẻ ao chim mốt thả liếp để cao tầm pì xong mau pì bon nâng về cao đời xa và xong từ ốc ong mình cao đời xa và xong ong nà mùi tì bỏ men cả thân do mau tầm bay con anh chào anh mùi anh nhất nó ở đấy nè bỏ nà liếp cao tầm pì xong nâng cứ mình men cao tầm pì bọc cô nà mùi cứ cao tầm pì chìm nôm xong từ ốc bỏ bắt đầu phải chạy thai chấn cả thân ngày này bà công tè nhô mà cha cả nặng cam mà ca và kru cha thì ca lục giả hạ ca là o nó có mình bàn cột bò sẵn chơi mau chờ anh chẳng đài bắt đây trong phải chạy về rương cạnh vị này nè chẳng tị bấy đầm bấy ạ nụ cru đó là phải xong nà con phải xong lục ạp họp nà vừa khám yên sầm phốt xong bay tay chỉ vò xin lịa sầm phốt xong lây nâng hai còn nâu tạp họp tiết vừa mẹn sầm bó đôi con anh bò mà tu nà mòn tật tật si ca mà cả lây nó đôm đăng phòng man sầm mẹ học mẹ đấy ư ừ, anh đã khiếu đồn sâu xóm ngay nắng đôi ngay là tất anh đã xỉ liếp với nhá đã xỉ liếp đồn sâu xám đã qua xin chỉ phu quê với nhá mòm tật tàu ca kê ruột mà cả lấy nước đôi trong mà phê dầm rạp mẹ nế mòm thấu chật nà nâu à nhâm đã cái chọn nó đâu à nhâm đâu à nhâm đâu à nhâm mòm mà thấu nước trong mà phê dầm rạp ấy nó ấy lốt mên xây đó mà chăm tôi mà chăm đâu là mùi nữa mẹ nế nà cụ bao phở tàu mùi nó việc họp chắc ạ chẳng bán cái áo chim mót thà ăn được cướp đòi bị khẩu xăng cứ ăn được cướp từ lứa sầm phốt xăng vài trai chỉ vòn đi vừa cầm sọt chẳng ạ họ party buồn party muối đâu sẽ gây sọc lâu chết party pi rất chậm non xa mà kỳ phiếp party bay ăn được cướp đòi bị khẩu xăng ong xa mà nế party buồn đầm bay ấy đằng ấy dương nẹt thợ bón đang đầm bay ấy hả tịch thợ bón ở đằng cả đầm bay ấy đầm bay ấy nữa bất na chiết khẳng mộc nổ thở bón đầm bay bất na chiết khẳng mộc mọi dây na bất na chiết mộc tiệt đầm bay bàn sóc ba nấy mấy nhông khẳng đầu cái nó đầm bay do bón mà mát tập ban năng nó cho ba đây vậy
đầm bay ban bon cổ sao nè phò tì buồn đang cứ đầm bay bon đầm bay cổ sao phò mùi chìm nay mà đòi dường phong đầm bay bon đầm bay cổ sao phò mùi chìm nay đòi nẹt nà tiết đòi nhiệt bọn dương để sập từ hơi phò cái nhé chân phò để mai từ ngày nâng ban là hốt đập buồn đập rầm tì mùi ban sực đây sọc lâu chật chẳng dương đâu rốt nấy ban sực đây sọc hơi bạch tì pi rất chìm non xa một kỳ thiết tì bay ạn được đòi xong tì buồn đầm bay bon đầm bay cổ sao nè phó ban tiền pi chấm nay mai nẹt nâu rồi nên có ban bón chỉ ti băng cũng nẹt sanh à say từ một phong nâng đầm bay bón đầm bay của sao đầm bay chỉ đôn chỉ ta còn anh phong chuồn cá quạt sập từ sau tóc nong à bay giờ phùng buôn đòi bón của sao ngày nâng ai dứt dung sờ đòn suối bọc bạc đầy chốn để lộ mẹ miền con bọc con nâng áo lộ từ can ti phùng quốc ở đòn của sa nè nâng cứ đầm bay của sao nè đầm bay bón đầm bay của sao hãy bên này giấy pi a này xong sầm phốt cả thanh này quanh chọn sạp thế gì chọn sạp chăm sạp tham khảo nâng tục mà đông và lần chọn thọ tịt sna và nâng chọn